Halo teman-teman ATM Indonesia, kali ini kita membahas varian-varian dari Bodrex. Bodrek yang merupakan indukan dari Bodrek biasa itu untuk sakit kepala. Jadi ada variannya sekitar 5 sampai 6. Bodrek yang memang original, kemudian ada varian yang ada di hadapan kita. Oke, kita bahas dulu varian Bodrek yang kedua setelah yang original yang sudah lama ya. Varian yang kedua adalah Bodrek Migran. Bodrek Migran ini adalah bodrek yang digunakan untuk penyakit migrain, meringankan sakit kepala pada migrain. Jadi isinya di sini paracetamol, profenazone dan kafein. Bodrek migran ini segera menghilangkan sakit kepala sebelah atau migrain. Jadi penting di sini penggunaannya meringankan migrain. Varian yang kedua yaitu Bodrek flu dan batuk berdahak PE. Nah, varian yang ketiga ini adalah berisi paracetamol, phenylephrine HCl, kemudian guaifenesin, bromhexin HCl. Jadi ada untuk analgesik dan antipiretiknya oleh paracetamol, phenylephrine ini untuk melegakan saluran napas, dekongesan nasal. Kemudian guaifenesin dan bromhexin ini adalah pengencer dahak, peredam batuk ya. Nah, jadi pastinya dia meredakan batuk flu ya kan. Jadi batuk berdahak pada saat kena flu. Jadi varian yang selanjutnya yaitu Bodrek flu. Nah, Bodrek flu ini hanya orang-orang dengan yang mengalami awal-awal gejala flu. Orang-orang dengan mengalami gejala flu bisa menggunakan Bodrek flu yaitu paracetamol, phenylephrine HCl. Jadi bila rasa tenggorokan kurang nyaman atau rasa saluran napas tidak nyaman, konsumsilah Pak Bodrek flu karena di sini meredakan gejala flu seperti hidung tersumbat, bersin-bersin, demam, dan sakit kepala. Jadi analgesiknya, antipiretiknya, dekongestan nasalnya bekerja untuk meredakan flu. Nah, kemudian varian selanjutnya yaitu Bodrek flu dan batuk. Nah, ini berbeda ya. Ini setelah kena flu dan batuk yang cukup lama, misalnya tidak diobati dalam misalnya 1 hari 2 hari. Nah, ini menjadi alternatif pilihan yaitu mengandung paracetamol, phenylephrine, dextrometropan HBr. Jadi batuk tidak berdahak kalau dextrometropan. Jadi itu di sini khasiatnya meredakan flu dan batuk tidak berdahak. Jadi pilihannya di sini sebagai pilihan untuk tidak menghasilkan dahak. Lanjut lagi Bodrek selanjutnya yaitu Bodrek Extra. Nah, ini mengandung paracetamol, ibuprofen dan kafein, meredakan sakit kepala. Jadi sakit kepala yang menjengkelkan yaitu dan sakit sekali bisa menggunakan Bodrek Extra. Karena di Bodrek Extra ini ada paracetamol ya kan, dibantu oleh ibuprofen yang memiliki khasiat yang sama, analgesik, antipiretik, ditambah mungkin antiinflamasi dari ibuprofen, dan ditambah dengan kafein yang mana kafein ini melancarkan peredaran darah, kardiotonik, sehingga proses suplai darah di otak itu lebih lancar, sehingga dengan kombinasi ketiganya ini memberikan sinergis yang bagus untuk meredakan sakit kepala di susunan saraf pusat. Nah, kira-kira itu saja. Ada varian satu lagi, saya lupa juga variannya, Bodreknya. Dan pastinya pilihlah sesuai dengan apa yang terjadi pada teman-teman. Apabila cuma kena sakit kepala biasa, pilih Bodrek biasa yang isinya paracetamol dan kafein.
apabila mengalami sakit kepala migrain, ya kan, sakit kepala sebelah, pilih Bodrek migrain. Apabila sakit kepala yang nyerinya luar biasa dan menjengkelkan, pilih Bodrek ekstra. Nah, apabila mengalami gejala flu di awal-awal, maka pilihlah Bodrek flu. Nah, yang lanjut lagi, bila flu-nya tadi sudah terjadi sebelum pemberian Bodrek flu misalnya karena tidak ada obat dan terjadi gejala batuk, pilihlah Bodrek flu dan batuk PE. Apabila batuknya tadi menghasilkan dahak karena mungkin lebih parah, maka pilihlah Bodrek flu dan batuk berdahak PE. Oke ya, kira-kira itu saja mengenai varian Bodrek. Di sini saya tampilkan ada 5 varian. Nah, untuk harga dia kisarannya sekitar Rp2.000 hingga Rp3.500, tergantung variannya berbeda-beda dan komposisinya berbeda-beda. Pastinya ya teman-teman, di sini kelebihan dari Bodrek ini dia harganya lebih terjangkau, kemasannya lebih minimalis sehingga mudah dibawa. Kemudian bentuknya ini kaplet sehingga lebih mudah ditelan ya ketimbang bentuk tablet yang bulat. Dan pastinya dengan kemasannya yang mudah kecil ini lebih mudah dibawa atau dimasukkan dalam tas ya, menemani teman-teman kalau seandainya mengalami gangguan pada saraf kepala misalnya karena sakit kepala atau karena batuk dan flu. Dan pastinya hati-hati penggunaan paracetamol sebagai bahan baku utama dari Bodrek, karena kita tahu paracetamol itu tidak boleh digunakan jangka panjang, dosis tinggi, dan pastinya akan mengganggu fungsi hati atau kerusakan hati. Oke, itu saja teman-teman review kita tentang varian-varian dari Bodrek. Semoga bermanfaat dan pilihlah obat sesuai dengan penyakit yang dialami. Sampai jumpa.